Ukuguquguquka kwemozulu kuchazwa njengokwenyuka kwamaqondo obushushu ngokugqithisileyo nokuchaphazela imozulu kwanendalo kwaye unobangela woku luluntu. Sukela kwiminyaka yo-1990 izenzo zoluntu ziyichaphazele indalo. What has happened now to make it different is that mankind has come along, particularly since the Industrial Revolution, and the extent of carbon dioxide in our atmosphere has increased quite dramatically. Umthamo kumadama abonelela ngamanzi eNelson Mandela Bay ume kumyinge ka-13.5% ewonke kwaye le meko kulindeleke ukuba ibe maxongo nangakumbi. The population has more than doubled, so there is much more demand on water. So therefore, in essence, this drought is worse. Abahlali bayaluva ulwamvila lokuguquguquka kwemozulu nanjengoko beshokoxelwa ngamanzi. Besivalelwe amanzi, savalelwa asakwazi ukwenza nix, asikwazi uvasa, asikwazi upheka, asikwazi uthini, yonke into imile ijonge nathi sihlala nezitya ezimdaka endlini. Sele liqukunjelwe iziko elicoca amanzi Notredag kwaye kulindeleke ukuba liqalise ukusebenza kungekudala. Kwindaba ze SABC, Ndinguyolanda Kambile eGqeberha.